Şang tozanga tunşıgıp otırmız. Aktübidegi Birşügür aulının tırgındarı osılay dep şağımdandı. Olar elmeke mağdağı kıyışık tas sauttarının jumısına narazı. 8 kompaniya bir kişkentay gana aulın jağdayın jasamaydı. Sonda ne istiyorsunlar? Audanın akımı, aulın akımı. Мұғалжар тауын қопарып, пайда тауып жатқан компаниялар жергілікті халықты ойлап отырған жоқ. Бұны облыс басшылығы да растап отыр. 2009 жылы өндіріс орындарына тексеру жүргізіліп, талаптарды сақтамағандарға 20 миллион теңгеге жуық айыппұл салынған. Ал былтыр тексеруден соң екі серіктестікке шара қолданылды. Дегенмен жағдай өзгерер емес. Зауыт маңындағы ауылдардың тұрғындары тіпті сойылған малдың іш құрылысы жарамсыз болып жатыр дейді. Өздері аллергия болып, арты демікпе дертіне ұласқан. Осыған байланысты аймақ басшысы құзырлы органдарға кәсіпорындардың жұмысын жіті тексеруді тапсырды. Сработает департамент экологии. Экология департаменті жұмыс істеп жатыр. Тұрғындар негізінен шаң мен жарылыстарға шағым айтады. Бұл жағдайды өндірістік қауіпсіздік департаменті қадағалап отыр. Енді тексеріс жүргізеді.